Acha tini norok tini oro je tui bak faimani abo bomo haike bak faijaka ba emon je mineral water rok abo ba tamni bagam tike bak jaka je tanker bai bo bagai mano tamni baga bai mineral water ba botol pai abo ma bak faika kisa sino media rano kisa sai khanar ka blai kisa blai blai ke hambai te sari ka hamjotono no tini sing tabu saimano thanai nini ek dui mas sakangni simino bubagrani dagi muktongo satung tabukni jorao tui blai ke para bising rogo blai crisis sungu manthogia tui gao jorao bubagra suno dagi jak je jagao tui crisis sung tongo a jagao thangai je tui crisis ungjak nukhung rokko thangai sung tui bagai kisasa sini torop theke bubagrani hamjakma bai sung chubainani bagai gabo haikeno tini sungoro sokpaika kaithiram village o tui bakrani bagai sung khanai mangkha thanai 5-6 din sakang no ani oro khobor sokpaika je o parao o kamio kisa tui crisis blai engui tongmani kokno gabo khanama logi logi no sung immediately central lo asugoi sung wansuka tai tini wansukmani bai bubagrani je khorang o kamio bo phai sokpaika tai o kamio hai sung sini bubagrani leadership bai sung tui bakphaika kabangma borok sungbai malai kha kufur eba bongni hamjakma sungno yafarkha haita nge tabuk bo tui baklai mani pailai yakho o jagani simi sung oino jagao taisa thangnai oba haikeno sung bwskangni salobo je jagao tui manthogyangui tongo tui crisis sung tongo a jagarogo thangai sung bubagrani leadership thangai sung YTF ni je sengkrak rok sung abo din rat always sung tongnai tai baktani bagi sung ready blai ke hambai acha unko jeta tui tini bak tongmani abo jeta kuno sarkari funding dana je bubagrani nijini own pocket ni rang bai tini abo haike mineral water sung nogo khari toni ba bagai tongo sung saimano je water eba tui hingkangkai abo state government ni under se phayu hai himpano sung state government ni under haipano borok no nukjaka jaga tui crisis tui pusuk yang tongmarok borokni torop theke kuno uduk na harjakya himpano bubagrani own pocket bai taisang repeat khayo bubagrani sakni nijini pocket ni rang baino bo pura tripurani jaga je jaga tui obab bung tongo bo YTF ni warriors ebo YTF ni sengkrak rok ni bising tui bagi jagi tongo sung blai ke tong thogo te khaksango bubagra sini baga amsaka wansuk tongo sini as a bufa tiprasani bufa ngai sung bono paiflaya hambai bubagrani je chubai hazar tiprasaro kintu sungna hambai ruwi khaksang jak khaita gabo kuno government ni kuno rangya abu totally bubagrani own pocket ni rangbaino bo khlai tong sungno bini ragi mungbai hambai acha kai jeta tini abo koidin ba salbusuk ngkha tini je bagjak mani tai salbusuk bagjak na mo haike sung prai ek mas ni sai bisino kawi thanga tui bakmani tabuk je pojonto o satung jorao tui crisis sung tonga abo sung continuously bagino thangnai acha takhuk ni sinimung ang khaito central ni general secretary James Devorma YTF central GS hambai acha tabuk jeta nongoro sini GS babu thajing mo cycle kha tui bak phaimani ba norok bufron chiming sahorei abo bak laikha ba oro bom hai tui ni samosya abo no kisa nongni khukbai sai ba bom hai help nang kisa sai khanra ke blai ke chakuk nai au blai na hambai os khana jarawo ang thajing mo sini YTF central ni GS borong gunang ani phayung jem cycle kha bono ang samani 5 din ba 6 din kha bo kogor jak tongo ngai disista somoyni feroi bo phaimaya tini bo ngo khungsimi khub trai khai ban taya dungjak bote phone saga na kogor kha dara nini bisio ang mane jeskawan tini renai hor phan to sapan to bini kogna bin kogna ramani nang blai khino khatongai hambai ma khatangai karon senior logio tongo YTS no YTF no warriors ro khatung khazar jotong pal khane ma gang boni je o sohojugina nogini an khau blai ke tong khongwan mangkha acha norok tini oro tui bubagrani mungui tini tui bak phaijak mani norok tini bom hai ma tong ba nong bkhao bom hai wansuka kisa bubagrani bagi norok kisa hambai da janung na musung na tam kisa sai khana nana bahai ma tong khana
twibaklai ka seluruh GS jam sejak berapa di YTF secretary tei bubagra dagi twibaklai ka kachira village committee hambai and rokni Oh, yang sana ini paling ngau. Yang luku. Kau makan kalau udah